Дыгъуызты Артур бӕхыл бадын афӕдзы дӕргъы ахуыр кӕны. Иппотерапийӕ йын йе нӕниздзинад фидардӕр кӕны. Азмӕ Артуры къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр бафтыд. Архайдта бӕхыл бадынӕй ӕппӕтдунеон фестиваль Золотая осень-ы, бацахста дзы цыппӕрӕм бынат. Ӕрыгон спортсменимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Дыгъуызты Артур бонӕй-бонмӕ бӕхыл уӕндондӕр бады. Лӕппу куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы ахуырты рӕстӕг дзы йӕ низ дӕр ферох вӕййы. Ӕнӕ бӕхыл бадгӕ йӕ цард нал уыны. Уӕлдайдӕр ӕнӕ йӕ лымӕн Скифӕй. Немного непривычно, я как-то вот к нему привык, и когда садишься на другую лошадь, как-то некомфортно себя чувствуешь. Йӕ тыхтыл ма ноджыдӕр бафтыд, сывӕллӕттӕ ӕппӕтдунеон фестивалы бӕхтыл бадынӕй Золотая осень-ы куы фӕуӕлахиз, уӕд. Фестивалы архайдтой йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сабитӕ. Артур дзы бацахста цыппӕрӕм бынат. Лӕппу ныридӕгӕн бӕхыл иу азӕй йеддӕмӕ нӕ бады, фӕлӕ уӕддӕр фӕлтӕрдджын ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахиз. Надеюсь, что у меня на этот счет все получится. И вообще, самое главное желание есть. Когда я первый раз поехал в Москву на соревнования, это была для меня большая радость. И это вообще было не переда, не переда, уф, вообще было не передать этими словами просто эти ощущения. Дико я был очень счастлив, очень рад этому. Бӕхылбадӕн Артурӕн йе нӕниздзинадыл хуыздӕрырдӕм ахады. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕ йӕ ахаст дӕр хъӕлдзӕгдӕр свӕййы. Бӕхӕй куы рахизын, ӕд мын ӕнцондӕр вӕййы, сӕнсты мӕ самочувствие дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Мӕхи дзӕбӕх фӕчувствовать хуыздӕр чувствовать кӕнын. Ӕппӕты фылдӕр Артурмӕ ерысты рӕстӕг йӕ зӕрдӕ фехсайы йӕ мад, Дыгъуызты Жаннӕйы. Фыццагдӕр йӕ Жаннӕ бамбӕрста, Артурӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕй у, уый. Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕхтӕ лӕппу кӕддӕриддӕр бирӕ уарзта. Иппотерапийы тыххӕй куы фехъуыста, уӕд уайтагъддӕр уынаффӕ рахаста, кӕй йӕ бафӕлвардзысты. Йӕ хъуыдыйыл ӕппындӕр нӕ фӕфӕсмон кодта. Бирӕ уарзы мӕнӕ ацы конный спорт. Мӕ гӕнӕн куы уаид, уӕд алы бон дӕр цӕуид тренировкӕтӕм, алы бон дӕр бӕхтимӕ йӕ рӕстӕг ӕрвитид, фӕлӕ нын уыйас гӕнӕнтӕ нӕй ӕмӕ алы бон дӕр тренировкӕтӕм цӕуа. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, рамбулдзысты исты, фӕлӕ нын тынг ӕхсызгон уыдис, кӕй рамбылдтой. ДЦП кӕмӕ ис, уыдонӕн иппотерапия се нӕниздзинад фӕфидардӕр кӕнынӕн стыр ӕххуыс у. Уый бӕлвырдӕй зӕгъынц тренертӕ ӕмӕ специалисттӕ дӕр. Бӕхӕй йеддӕмӕ иунӕг сырдӕн дӕр йӕ биомеханикӕ адӕймагимӕ иухуызон нӕу. Уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн бӕхыл бадын ӕнцон у, ӕнӕ инструктортӕй дӕр. Это старт в жизнь. То есть ДЦП кӕй хонынц, ахӕм низ кӕмӕ ис, уыдонӕн стыр фидӕн ис бӕхтыл бадыны спорты. Ныртӕккӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр ахӕм спортсменты хсӕн ерыстӕ парахат сты. Дыгъуызты Артурмӕ ма бирӕ ерыстӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фидӕны. Ирд-центры куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизыныл архайынмӕ цӕттӕ сты. Хуасдзауты Алинӕ, Галина Григорян, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.